Tere hommikust, Rene! Tere hommikust! Ja siin mõnusalt smuuti ja kahve lattega ja puuviljadega! Me oleme Apollo kõrval sellises imetoredas Blender kohvik mahlapaaris ja ameeriklased, Ameerika mees Rene Meriste, tuled selliselt maalt, kus kõik inimesed kummardavad ainult öko, ma kujutan, et hästi palju puuvilju. Kõik peab puuviljad ei ole enam moes selle suhkur sees, kõik peab kõige vaba olema. No räägi nagu hommiku. Spinat. Okei, hommikusöögi raames, et nagu räägi siis. Spinat munavalgega. Seda ei ole Eestis veel kuuldud. Ja sellised asju ainult pead sööma, kus midagi ei ole sees. Just. Ainult nagu energia pead tulema. No kas seal Kalifornia kandis siis on inimesed kõik maailma kõige ilusamad? Minu mõttes inimesed igal pool ilusad ei ole. See ju sõltub hoopis geenidest, mitte toidust. Ei, see sõltub sellest ka, mida sa sööd. Aga me jõuame, ma kujutan ette, et sa kirjutad ühel päeval ka toitumisraamatu. Oo, jah. On ju? Hea idee, jah, peaks kirjutama. Et ma tean, et sul on plaanis, sul on praegu nagu olnud üks esimene raamat. Me tegime täpselt aasta tagasi Renega intervju. Oli see raamat, nüüd see tuleb ka kus juures inglise keelsena välja. Ei ole veel poeletidele. Siin on, Eestis on. Eestis on, okei. Jõuab ka Ameerikas müügile. Amazonis, jah. Amazonis, nii. Siis sa saad rikkaks, miljonär. Tahaks loota. Nii, nüüd Eestis on just välja tulnud, on raamatulettidel Aitame sind ministriks. Ja siis sa eile ikkagi me kogemata kohtusime siin Mihkel Raua raamatuesitlusel ja sa ütlesid, et sul on plaanis 5 raamatut. Sa ei paljasta, mis teemad need on. Varavad, iga kord üks ühe kaupa ikka, siis kui tuleb, iga sügis. Aga mulle meeldib sinuga rääkida, ma sellepärast, vaata muidu me ei saa kunagi kokku ja siis me pean iga sügis tegema raamat, et saaks suga kokku saada. Absoluutli. Aga 6. raamat tuleb siis tervislikust toitumisest. Aga sina oledki tervise nõustaja. Just. Raamatu nimi. Aga nüüd ma otsin nime, nüüd kirjastati keegi kirjutab maha. Teeb ära. Ei tee. Sa ütle nüüd, et see on kopi, et see on nagu... See on kaitstud. Just, kopi kaitstud ja keegi ei tohi seda teha. Aga alustamegi enne, kui me jõuame üldse sinu väga selliste radikaalsete dogmade juurde. Ma ise küll ei tea, et ma olen radikaalne. On väga radikaalsed. Siis alustame selline softimalt pinnalt, et inimesel oleks nagu lihtsam sisse elada sellesse intervjusse. Ja ühesõnaga, sa kirjutsid nüüd raamatu, et kuidas saada ministriks selle, kas sa oled muuses iljaks jäänud. Sellepärast, et mina võtsin selle raamatu nädal aega tagasi kätte ja meil olid ju aasta tagasi täpselt valimised. Tegelikult on just vastu pidi, ma andsin inimestel aega, et on 3 aasta aega. Lugeda, seedida ja tegutseda. Lugeda, seedida, otsustada, teha plaan ja tegutseda. Just. Tegelikult see mõte oligi nagu niimoodi. Nii, minu jaoks ei pisut iljaks sellepärast, et mina... Ei, ma loodan, et sa ka järgmine kord kandideerid. Ei, see oli nii kohta kogemus. Me jõuame rääkida veel. Aga ühesõnaga, et eelmine aasta täpselt samal, ei mitte samal ajal, no pisut paar kuud hiljem, ma tõepoolest alustasin selle kandideerimisega ja kui ma täna aasta raamatut lugesin, siis ma mõtlesin, what, yes, selle ma tegin valesti, nii, selle ma tegin õieti, selle ma tegin valesti. Et oli palju asju, mis nagu jõudsid mulle lõpuks kohale. See oli väga tore, et jah. Ja et ma nagu joonisin siin alla ja näen, murtsin isegi neid servasid, aga alustame siis sellest, et milleks see kellel seda raamatut üldse vaja? Minu eesmärk on tegelikult sama, mis eelmise raamatukagi, et ma tahtsin, et enne kõike inspireeriks inimesi nagu rohkem tegutsema, seadma suuremaid eesmärke ja midagi ära tegema. Ja selle muusikaraamatuga oli siis võib-olla suurem eesmärk, nagu et tekiks inimesi ja noori ja kes tahaks Eestist välja. Ja siis seda osa täitis muidus väga hästi, ma olen väga rahul sellega täna, sest et aasta jooksul on üle 20 noore käinud Los Angeleses erinevatel kursustel, loonud sidemeid stuudiotes, üks õpib aastaks ja nii edasi, kes on kõik muga ühendust võtnud. Sa tahad öelda, et see on selle raamatu? No ma ei saa otselt, aga nad on kõik muga ühendust võtnud. Võibolla muidu on veel 50, aga üle 20 aga muga ühendust võtnud. Et see on nagu super tulemus, ma sellepärast kirjutangi, et see inspireeriks ja teeks. Ja siis poliitik, see raamat, et osastada valituks, siis nii-öelda, et mõte on selles, et sa ühiskonnas oleks aktiivsed,
et võtta see sama meie ajalugu on selline, kus me ei arva, et me peaks ühiskonna midagi tagasi andma. Kui sa elad Ameerikas, siis see põhinebki sellele, et me anname tagasi kogu aeg, mis sa teed. Ja et noh, see raamat on kõigile, kes tahaks midagi ühiskonnas ära teha tagasi anda. Ütleme siis minister või parlament on siis võibolla nagu kõige kõrgem Eesti mõttes või siis europarlament. Aga noh, üks kõik, mis tasemel, et noh, sa tahad midagi Mustamäel ära teha, ma ei tea, parke puhul, mida iganes on. Et see on see suur mõte. Ja nii-öelda numbriliselt, et mulle meeldib alati, et nagu mingi eesmärk on, siis eesmärk oleks, et järgmises riigikogus oleks 20 uus inimest, kelle elu on. Ja ideed põhinevad väärtustel, eluväärtustel, mitte sellel, et edukus on number. Okei, kuule, oota, kas mul natuke praegu siin hakkavad tundlad tõusma, et kas tahad ise ka järsku poliitikasse minna või? Ma veel ei lähe, ma ei tea, aga no ei saa ju kunagi öelda, kuidas vanasena on, et ära ei ole, ütle ei ja siis, aga tundub, et see vist ikkagi natukene nagu sügeleb seal, et... Veel ei sügeleb, aga võib hakata. Okay. Aga ma olen, vaata, nagu mu raamatus ka alustanud, ma olen nii demokraatide kui vabareeglaste, mis on siis Ameerikas nagu kaks suurt parteis. Et ma olen mõlema jaoks nagu vabatahtlikule töötanud, et näha ja mis toimub. Selles mõttes on jah, nagu, et muidu tegi küsimus, et millest sa kirjutad, et sa ei ole olnud ja et nii see ei ole, et ma tegelikult olen olnud. Lisaks olen ma Los Angeles Eesti Seltsi president ja ma olen Eesti-Ameerika kesknõukogus ka, nii et mind on valitud küll ja ma tean küll, kuidas asjad käivad ja sellepärast nagu, ja ma arvan, et nagu kui ma raamatus ütlen, et iga inimene on tegelikult nagu vähemal või suuremal meelel poliitiliselt aktiivne, isegi need, kes ütlevad, oi, ma kunagi ei vali, tegelikult see on ju otsus, see on ju, ta annab seisukoha tegelikult poliitika kohta, nii et ka need, kes arvavad, et nad kunagi ei ole selle otsusega, et sa ei jääleta, oled sa tegelikult ka osaline. Okei, okay. No mis nõu sa nüüd, või no, okei, okay, läheme natuke kaks sammu tagasi, kui sa vaatad selle Eesti poliitilise elu peale ja kogu selle tõmblemise peale, mis meil praegu toimub, mis on täielik huumor, ma ei tea, palju sa jälgid seda, no, mis on Ameerikast on ju, et mis siin nagu kõige, mis on kõige õudsem või valem asi, mida meil üldse tehakse? Et kui sa eemalt vaatad, siis on see pilt alati pisut selgem võibolla no, igal sammul on ikka see, et koostööd ei taheta teha, ega põhjus, et see on nii lihtne, see ongi. Kõik peaks koostööd tegema. Et, no, näiteks kui mina tegelesin muusikaga või nii edasi, et kõik põhjeneb inimsuhetel, et mitte ei põhine mingil niisama mingil telefoninumbril. No. Kui sul on head suhted, siis saab ka alati edasi minna. E-mail ja telefoninumber ei ole see, mis edasi viib. Edasi viib see, et ma olen kohtunud, me räägime ja me saame üksteist aru ja me teeme mingi ühise otsuse ja lähme edasi. Ja ma arvan, et kõige rohkem kauelt vaadata, see ongi puudusest koostööst. Et nagu iga ütleme, partei, kes on, iga üks läheb oma suunas. Mina olen ju vegan, ma ei söö liha, mina söön ainult liha. Ja no, nad nagu jõuavadki sinna, et nad ei tahagi nagu läbi rääkida. No. Et nad ei kuula üksteist. Ja sest enne minu nagu elu reegel on olnud lapsest peale, et ma kõigepealt kuulan, siis räägin. Okei, okay. Aga kui mul on ikkagi mingid teatud oma seisukohad, mis absoluutselt ei ühti seal nende teiste omadega, no siis ma ei näe ju mitte mingit võimalust, et ma saaksin... Alati leiab, kui tahetakse edasi minna, siis tulebki kompromiss teha. Okei, okay, no oletame, et ma olen nüüd see roheline, kes tahab vastada, et siis ma ei tea, kus iganes parteisse on ju. Ja siin Eesti väikeses riigis, kus peaks ju ime lihtne neid muutusi olla, ellu viia. Kõik tunnevad kõik. No võrreldes suure riigi, just, absoluutselt. On ju, et sa võidki kohvikus kohtuda ministriga on ju, tänaval sa võid kohtuda, sa kohtusid Tallinna linnapeaga on ju, võtsid nööbist kinni, ütlesid, mis sa mõtled. Et see on nagu nii ime lihtne, et see, just. Et mis meil siis siin viga nagu on? Egod on suured. Egod on nii suured, et ei ole nõus rääkima, kumbki pole nõus alla andma. Aga mis me ei võida ju sellega mitte midagi? Kuidas see nagu kohale ei jõua siis? Ma ei tea. Treenida tuleb. Aga järsku see uus põlvkond või need noored kuidagi on teissugused selle Lootus pärast? Lootus on, ja midagi ikka. See, okay. No kas see noor inimene või ükskõik, kes see isegi vanem poliitik, no, nad peaks ikkagi selle raamatu läbi lugema ja kas siit saab reaalseid nagu nõuandeid? Absoluutselt, kindlasti saab. Ma olen igast parteist saanud tagasi, et nad on juba lugenud, et jumala väga lahe. No, aga palun ütleme näiteks, no mis kõige suurem partei, Keskerakonnast oled saanud või? No ikka olen, ma ütlen, igast parteist olen saanud. No, aga midagi, ütle mida. Mida nad on lugenud? Noh, ma ei ole nagu, igal ühel on oma asi, mis nad on saanud, sest vaata, keegi ei ole jõudnud veel läbi lugeda, see on kaks päeva või mõni päev müügil olnud, aga kõik on nagu lihtsalt sirvinud ja juba nagu, no tegelikult sama, mis sina ütlesid, noh.
Et näed, lugesin seda ja noh, võib-olla kõik ei nõustu kõigega, on ju. Aga ikkagi igaüks öelda, et nad midagi siit saavad, nii et jah, selles mõttes sobib, peaks kõigile sobima. Ja see oli muuseas, ma pean tagasi tulema ka selle eelmise raamatu kohta, et see oli nii-öelda on ju niši raamat, on ju, et muusikas. Ja muusika kõiki ju ei huvita, on ju, noh. Aga tagaside on see, et on kasutatud, noh, inimesed kirjutavad, kuna mul on see komme, on ju, et mul on raamatu lõpus ju e-mail. Et kuidas mulle kirjutada iga raamatu lõpus. Et ma olen nagu kõige lihtsamini leitav inimene. Nii. Et ja siis... Ja inimesed ju kirjutavad ja mul on kirjutanud lapsevanemaid, et nii äge, et nad ei teadnud üldse, mis muusika äri on. Siis mul on kirjutanud, on ju poliitikud kirjutasid tegelikult eelmise raamatu põhjal juba, et oh nii äge, et sealt sai nii palju ideid. Ja siis on kirjutanud ärimehed, kuidas presentatsioonid ja üliõpilased, abituriendid on kirjutanud, on kasutanud sealt asju oma mingitel ettekannetel. Ja, et noh, selles mõttes on väga hea tagaside. Ja ma arvan, et selle raamatuga on täpselt sama, et noh, see on... Et see raamat on küll nagu nii-öelda nagu poliitiline, on ju ühest küljest tundub, aga tegelikult see on nagu ühiskondlikult või kus iganes sa tahad osaline olla ja midagi ära teha, on ju, ütleme, võib-olla see võib ükskõik kui väike olla. No, jaanipäeva nõukogus näiteks. Oletame, et nüüd on mingid inimesed, kes on kahe vahel, ütlevad, et ei viitsi raamatut osta tänapäeval, väga vähest üldse loevad raamatut, aga nagu, et siis seda olla see isu tekitaja nüüd siis praegu siin ja noh, midagi ka paljastada, siis no oletamegi niimoodi, et ma mõtlen, et täiesti poliitika võõras inimene, aga samas noh, jälgin muidugi, mis meil toimub, et ilge sõda käib, praegu on ju kohutav EKRE teema, meil pidevalt hommikust õhtuni üleval, me saame aru, et seal on nii radikaalsed inimesed, et, no, et nad vihkavad absoluutselt kõike, on ju, et ma olekski tulnud nagu kuskil 19. sajandisse oleks kukkunud, kui nemad saaks midagi muuta, siis ma oleks seal, on ju. Et, ja ma nüüd tahaksin seda maailma muuta, ma olen veel sinisilne, ma olen nagu, noh, ma olengi roheline, ma nagu, noh, veel usun kõigesse. No kuidas ma peaksin alustama, no tulista nüüd, anna nüüd nagu tuld, et mida ma peaksin tegema. No. Esimene ongi, et ikka millesse sa usud on, et mis su väärtused on ja siis sa pead leidma endale nagu sobiva partei ja kui sa sobivad parteid ei ole, siis sa võid ju alati partei teha. Aga tõesti Eestis on ju ka tore, et ainult 500 inimesega saab parteid ja see on ju ääretult väike arv, noh, sa mõtled 500. Et noh, kui sa tõesti ei leia ühtegi, siis miks mitte tee kas või uus on, ja. Aga kui leiad, siis tuleb minna sinna, mis sa leiad lähedale ja ka partei siseselt see nii-öelda, mis tundub hierarhia on, et keegi on juba täna mingi minister või endine minister on ju. Ja mina nüüd alustan, ma olen nagu nii kaugel on, ja. Et see minu rida, ma olen 400 on, ja. Et noh, sellepärast ma tegin 3 aastat varem raamatu, et sa saad selles reas üles minna. Okay. Ja see põhineb samamoodi nagu inimsuhetel. No. Sa pead näitama, et sul on väärtus, et inimesed kuulavad, sind tahavad kuulata. Ja küll see redel nagu läheb, et kui inimesed nagu su väärtusi usuvad ja mõtlevad suga kaasa, siis nad tulevad suga kaasa ja küll sa siis seal parteis ka saad võimalikult täitsa. Et sa algul alustad võib-olla nii-öelda küla või linnaosa tasemel ja 3 aasta pärast oled juba valimisringkonnas esi 20. No oletame nüüd, et ma olen kuulsus ikkagi Eestis. Ja kõik juba, sina. Ja kõik juba nagu nii teavad on ju. Ja mina ju põrusin selles mõttes täiega, et no kogusin mingi pea 700 häält rohelistes on ju. Ma põrusin selles mõttes, ma sain nüüd aru küll, miks ma põrusin, ma lugesin seda raamatut. et ma kujutasingi endale ette, et ma olengi kuulus, kõik teavad mind nagu nii. Kolka külas teab, vaa mingi Rein teab, kes on Anu Saagim. Isegi venelased teavad trollibussis, et ma olen Anu Saagim. Okay. Et mina mõtlesin, mul ei ole mingit muret, on ju. Ja siis, kui ma seal ütlengi, et okei, okay, et ma päriselt ka usun rohelisse teemasse, et ma päriselt ka tahan, et inimesed sööksid tervislikult, elaksid tervislikult, oleksid terved, elaksid kauem, ei saastaks meie loodust, ei laastaks meie metsi, on ju, ei reostaks meie veekogusid. Ja ma tundsingi, et ma võtsin nagu suure tüki, ma nagu rääkisin kõigest, no, ma rääkisin absoluutselt kõigest. Siin on tegelikult ikkagi välja toodud, et võta see fookus nagu, et võta ja. Nagu... No, et selle... Teama publikult on ikka. Ja. See tuleb täpselt sama nagu muusikas. Laiasastus on see sama, et sa pead teadma oma publikut, et sa ei saa kõike katta, sest et inimene, noh, ongi, et noh, kui sa kõike katad, siis lõpuks on nagu mitte midagi või tal on mingi teine arvamus. On, ju, ma tahtsin kõigile meeldida just, nagu. Aga ta arvab pooltes asjades juba teistmoodi kui sina, noh, ütleme, ma ei tea, et näiteks kaitseb metsi, aga ta tahab ainult liha süüda. Ja siis ongi nagu, ma ei saa sind valida, noh, sa ütled, et tohi enam liha süüda, noh, saad aru, et sa pead nagu, et igal juhul nagu, mida täpsem on fookus, seda kindlam on, et sa saad. Mina arvan, et nagu
nagu sinu ideede või selle rohelisuse nagu see on tõusul, on ju täna need ei ole kuskil on ja ei ole rohe, ja. Aga kui seda õieti nagu ideed fokusseerida ja õiged juhid, kes nagu suudavad nagu rahvaga rääkida, siis absoluutselt selle on tulevik. Ja. Sest nagu artistilgi vaata, juhil peab olema karisma või noh, see midagi, mida sa, mis ei ole Exceli tabelis. Noh. Võib-olla sellises nagu üldises edukuse ja mingis, ma ei tea, mille taga ajamises on näinud see nagu meelest ära paljudel juhtudel, et nagu ilma karismata juhid saavad juhtideks. Sest noh, neil on hoopis suurem mingisugune ihaldus, ma ei tea, asjade raha üle on ju või mille iganes üle, nad saavad juhtideks ja tegelikult neil karismat ei ole. Et, noh, selles mõttes on nagu oluline, kui parteist rääkida, see on ikka oluline, et need juhid on nagu karismaatilised inimestele meeldib, nagu artistile, et noh, üks art, nagu sama, pane sama laul kahele artistile, on ju. Üks laulab nii, et sul ihukarvad on püsti, et ta ütleb, et ta tõesti armastab või teda jäeti maha. On ju. Ja teine ütleb, et jäeti maha ja sa kuuled, noh, ise oled nüüd tohmu, noh, muidugi jäeti maha. Noh. Et noh, see on sama, ega see on ju inimene näeb ikka inimest, et liiga palju ja liiga tihti tahetakse panna kõik tabelisse. Kõik ei ole tabelis. Noh. Aga see on ikkagi see mingi X-faktor, see on nagu see miski salajane, miski. Just. Aga seda ei ole olemas, see, seda ei saa... Seda kui ei see on olemas, siis see tuntakse ära, see ei saab küll, selle saab kõik panna raamatu järgi. Sest, sest siis sa fokusseerid ja lähedki sellega, mis sul on. See ei ole ilmunud. Minule tundub, et sa võid isegi andet olla, nüüd oleksime muusika ja meelelahutuse teemale üle sujuvalt, aga sa võid natukene isegi andet olla ja võib-olla mööda laulda, aga sul on see mingi miski ja on... Jah. Ja täpselt sama poliitikas. Et oled natuke loll. No, no, ei, tea kõike. Sõna. Ei tea kõike, jah, aga sa suudad suhelda, absoluutselt. Okei, okay. Lihtsalt muidugi. Inimestega. Okay. Tunnen, et ma saan sinuga rääkida, su mõtted lähevad mulle korda ja ma ei jagad maailmavaad, et muidugi. No, sa pead natuke valetama ka ikkagi. Ei, miks ei pea? Mina arvan küll, et ei pea. Miks ei, ei... No selles mõttes, et võib-olla kõik inimesed ei meeldi, aga ma tahan sinna poliitikasse jõuda ja minna ja seal teel edasi rühkida, siis ma pean ikkagi... Ma arvan, et sa peaksid tegema järjekorra. Et ja siis sa algul lähed võib-olla lihtsamate teemadega, nagu sa ütlesidki sinu puhul, et sul oli nii palju teemasid, sest tekis segadus. Et kui sa reastaksid nad nagu aru saadavuse järgi, et ma võtan need viis teemat, sest ma tean, et neid viimased saadak, neid viit saadakse aru. Aga kui sa lähed ütlen, et saad Pärnu ja teist pidi panna jooksma ja hakkad selgitama, noh, see on keeruline. No. Et nagu lihtsalt, ja siis sa jätad need nagu tahaplaanile ja kui sa oled seal oma kohas, on ju ka kohal ja teed need oma esimest viis ideed viid ellu, on ju, siis ju võid tuua 6. ja 7. idee ja rääkida sellest. No. Okei. Okay. Siin oli üks hästi põnev peatükk oli ka sellest, et inimese välimusel ikkagi on igas valdkonnas hästi, või noh, ma ei taha öelda välimusel isegi, ütleme hoiakul siis pigem. Ja. Sa andsid siin täiesti praktilisi nõuandeid, et selg sirgu, rind ette, pea püsti, ja, no ma ütlen nagu üldistatult, eks ole. Et ja isegi see, et milline su kõnemaneer on, milline su hääl on. Et sellel on nagu ka tihti peale hästi. See on väga suur jõud. Et me alahindame seda. Väga suur jõud. Ma olen veel raamatus ka näite. Minu absoluutne lemmik on Barack Obama. Tema kõnesid võid lihtsalt vaata, võid tundide kaupa vaadata. Isegi kui sa keelt aru ei saa, ma ütlen. Isegi kui näiteks, et sa ei tea inglise keelt. No. Lihtsalt vaata, kuidas ta gestikuleerib, kus ta teeb pausi, millal ta nagu liigutab käe vasak. No, see on nagu väga treenitud. No, kõik tipppoliitikud on treenitud. On, aga no, tema on nagu absoluutne tipp, kes praegu elab minu mõelest. No. Et vaata, igata kõne, kus silmad käed, millal tal käib käsi vasakult paremale, millal tal talle, millal ta teeb midagi. No. See on nagu aabits. No. Tasuta. Pane YouTube käima ja õppine. Vau, meie poliitikutele siin siis ka vihje. Okei. Okay. Ja et vahel võib ebameeldiva hääle toon isegi. See inimene võib maailma kõige targem inimene olla, aga tema hääle toon on nagu... peletab su eemale. Just, et... hääle toon on jah, alati selline. Või siis pead mängima, et sa selle mängid välja. No, siis on vaja natuke teine. Sa pead nagu teistmoodi siis nagu sihtima seda. Et, et sa okay. mängidki välja, et sa oledki nii eriline. No, et ma olengi üks miljarditest. Erilisuse sellega. Ja. See on nii tore, siin on isegi keda huvitav kõnnaku kohta öeldud, et kuidas tuleks isegi kõndida, kuidas jalalõva tuleks maha panna ja kuidas sammu alustada ja seda kõike lõpetada. No, kus sa kõik selle ise võtnud oled, et kas sa oled nagu meeletult mingid enesearengu õpikuid või asju lugenud või kus sa võtad kogu selle info? Nagu? Eks ma loen ka palju, aga noh, võt see sama. Eks, ma arvan, et mulle tuleb, minu puhul tuleb kasuks ikka, et ma olen nagu 15 aastat peale artistidega tegelenud.
siis seda, noh, ma ei ole kokku lugenud, ma ei sada, mitte, võib sadada, kui mitte tuhandete inimestega pidanud koostööd tegema, kes on kogu aeg rahva ees. Mm-hmm. Ja noh, siis see nagu ise ennast jääb, sest seal iga inimene on erinev. Ühel on üks asi puudu, teisel on teine. Ja noh, siis sa teed ju neid räägid ja pilte, et me peame nii liikuma nii. Ja ma olen seda teinud Oi, kui vana ma olen. Kui vana sa oled, just juba. Ma olen 30 aastat seda teinud. Okei. Okay. Et sa lihtsalt sa nagu... Sa oled 40 aastane. Ei, ma olen rohkem ikka. Ja. Aga et noh, sa nagu lihtsalt jääb nagu külge, noh. Sa nii palju ma olen seda teinud kõike ja siis, kui, on, kui ma hakkasin fokusseerima, et kui ma pean sellest kirjutama, noh, siis ma kirjutan nagu, noh, nagu või teist moodi, ma mõtlen, ma panen hästi palju nagu märkmeid üksikuid sõnu suvalistel hetkedel paperile või telefoni, mm-hmm. ütlen nagu sõnu ja niimoodi. Ja siis lihtsalt paned 100 tükki kirja ja siis pärast valid 10 välja, mis sa paned. No. Et ma, see on ikka kõige suurem. Et ma arvan, et lugeda võib nagu ükskõik kui palju, aga see nagu igas asjas elus sa pead ikka praktiseerima. No. Kas see toimib või mitte. Yeah. Okei, okay, aga lähme selle raamatuurde tagasi, et kuna siin poliitikast ikkagi juttu on, siis kui sina nagu vaatad siin, et no mis siis meie poliitikud, nagu, mis meie poliitikas on nagu nii kõige õudsamad, et noh, kõige õudsamatest vigadest ju võib ka lahti õppida. Alati tulebki. Peabki õppimaks ole. Nii, no mis, no mis meil on nagu nii vale ja või nii õudne, nüüd tuleb inimene sealt maad, kus on Donald Trump on nagu president, halloo. Ma ei tea, ma arvan, et see ei ole selles mõttes nagu Eesti viga, vaid noh, igal pool, eks Ameerika samamoodi, noh, see sama Donald Trumpi näide on ju, et, mm-hmm. et kui mina sõnastan seda teilt hästi lihtsalt nagu, et kui sa jätad osa rahvast maha, siis nad üks päev tõusevad üles, et noh, loe nagu ajalugu. Noh, see võib maailma ajalugu, ega siis ei ole nüüd, et mind täiesti uus, enne pole olnud maailma. Mm-hmm. Ajalugu on ikka see, et ükskõik, kas oli monarh või kuni, noh, mis iganes on ju. Kui ta unustas osa rahvast ära, siis teised tõusevad üles. Noh, pluss on see, et täna ei tulda tänavale, ei panda põlema kõike. Noh, siis me oleme nagu edasi arenenud kui inimkond. Aga sisu on selles, et kui valitsejad jätavad kogu aeg kellegi maha, siis üks peal nad tõusevad. Et, ja siin ma tulen tagasi, et koostöö, sa ei tohi maha jätta kedagi. Sa ei tohi olla ainult, et me oleme kõik ainult selle eest, kes... Et ma olen ainult nende eest, kes minuga on nõus. Ei saa olla, sa pead kõigile tegema, et neil on parem. Vaata, ma ütlesin seal ka lõpus ja lause, et ma ütlesin, et iga hääle, ma kirjutasin vist nii, et kui tegevpoliitikuna oled jõudnud sinna lõppu, et siis mõtle, millal sa oled hääletanud, et kõigil oleks parem või oled sa lihtsalt hääletanud oma sõpjõude ja partei poolt. Sest vaata, see võitlus läheb, on ainult selliseks, et me oleme nagu vastu, me oleme opositsioonis, me oleme vastu. No, aga see ei ole ju maailma vaatel, see on lihtsalt, et me peame vastu olema, me ei tohi olla ühelgi nõul. Noh, iga kord, kui sa seda teed, sa jääd nagu, jätad kogu aeg rahvast maha. Mm-hmm. Ja see on see tulemus, ükskõik kas Donald Trump või Eesti või ükskõik kus riigis, et kogu aeg sa etsid mingi osa rahvast maha, et sul ei olnud oluline, mis nendest saab edasi. Mm-hmm. Et me tahtsin ainult oma inimese edasi viia. Okei, no. Okei. Okay, okay. No, see on nagu piltlikult, ma toon lihtsamalt, et oleks nagu aru saada, et noh, et kui ma nagu tegin no, 15 aastat tagasi, on ju... Vanilla Ninja oli näiteks on ju minu bänd, on ju siis samal ajal ma etsin Jüri Omenjat välja. Ta me teadnudki. Just, et noh, nagu kõigile tuleb teha. Aa, sa olid nii kaval. Just. Aga seal sa ei, ei presenteerinud ennast. Seal ma küll ei sinu kõrvu ei olnud küll näha seal Omenja taga. No, me ei teadnud sellest. No tegelikult sa ikka sai näha, firma logo oli ikka plaatu peal. No, jah, aga sa ei pane sellist asja tähele. Okei, sa ütlesid, et rahvas ei tule täna tänavatele. Tuleb küll ju, Prantsusmaal ju põletati, mässati. No seda küll, jah. No, Chiilis on see, mis väga äge on, mis praegu toimub. Jah, just see kaasa arvatud. See on muuseks väga tore lugu. Ma ei tea, ma olen praegu vaadanud, ma ei ole Eestis üldse läinud sellest Chiilist midagi praegu. Hästi vähe. Jah, ja, see on jälleks omapärane. Oh, just. Et see on nii omapärane, et vaata, kus me nagu räägime, nagu, et me oleme globaalne maailm ja kõik koos on ju. Tegelikult ei ole mingit globaalset maailma. Ainsad uudised, mis siia jõuavad, on reeglina Venemaga seotud. Mm-hmm. Kui see ei ole Venemaga seotud, siis see, kuidas see nimetatakse, see no. meedi, vaba meedi või kõigest kirjutab, on ju sõnavaadest. Mm-hmm. Tegelikult ei kirjuta, no. palju on Chiili kohta artiklid. No. Et tegelikult jutt on suur, et on globaalne. Tegelikult me teeme kõik ainult oma väikest alguses, asja. Alguses, kui Prantsusmaal algasid need rahutused, siis sellest ka ei, seda ka ei kajastatud eriti palju. Ma olin väga imestanud. Ma olin kuskil välismaal samal ajal ja ma vaatasin, et igast august tuli nagu seda ja Eestis ma nägin väga vähe. Ja mul on näiteks Chiiliga, mul on nagu hästi lähedane suhe. Et mul on, hea, et mul on väga palju Chiili sõpru Los Angeleses ja nad kõik sõitsid. Kujutad ette, inimesed jätsid oma lapsed maha praegu ja läksid Chiili võitlema selle eest.
Räägid sa tõsiselt? Jaa, ma ei tee nalja, seda ma räägingi, et sellepärast ma tean sellest nii palju. Sest nemad usuvad seda ja nad läksid lapsed, on ju sugulased kokku, et keegi viib lapsi kooli ja sõitsid sinna, kümnete kaupana. Mõte, milline aga nagu... see eestlane teeks niimoodi Kalifornias näiteks, et Eestis tuleb sinna mingisugune kriisiolukord, sa ei paned, jätad kõik oma naised, lapsed, värgid sinna ja sa tuled siia relv käes võitlema. No nad, jah, relv käes nad veel siilis ei ole, aga no jah, no aga piltlikult, jah, ma arvan küll, et on inimesi, aga kindlasti vähem, noh, meil see mentaliteet on. Meil ju kõik laseks nagu roti tukuvad laavad jalga, jah, aga... pigem vastupidi. Just, aga iseenesest, noh, see on nagu nii hea näide, noh, et... Ja selgelt noh, kõik valivad uudised, iga maa, see ei ole Eesti või Ameerika, et iga maa ikka valib, mida ta räägib noh, või näitab oma inimestele. No, me süüdistame Facebooki ja Googlit, et nemad teevad selle valiku. Mulle meeldib just see, et see sama ajakirjanik teeb õudsalt maha, et Google ja Facebook ja kõik nad, nemad teevad meil ette. Ja siis ta ise teeb täpselt sama asja, ta valib uudise, mida ta annab selle oma lugejale. Aga see on selge, et kardetakse, et ühel päeval võib meil ka juhtuda, et kui me räägime sellest, mida rahvas teeb, siis ju kardavad siin kohalikud poliitikud ka, et me tuleme tänavatele. Siin on neid ääre peal, piiri peal olukordi olnud ju mitmeid. Ja. Aga siis ükspäev tullaksegi. See ongi see sama, kui jätad kellegi maha, siis tulevad. See oleks äge, aga eestlane ei lähe kunagi tänavatele nagu möllama. See on ka vahel põletsid mõisniku maja ära. Ja. Vanasti. No jah, ja siis oli see pronksi ülestõus oli, see oli ainuke nagu see on nagu eestlase, pauk, mis teistpidi. Aga ei, muidugi, noh, ei, meil on kindlasti meil on tagasihoidlikum temperament, noh, see on selge. Aga ikkagi see nagu suur pilt on sama, ei tohi maha jätta kedagi. Noh. Aga praegu on meil selline kummaline olukord tekinud, tõesti see nagu EKRE on nii võimsalt nagu esil ja mitte keegi ei nagu... Kindlasti suudavad murda ja normaalsed inimesed saavad aru, millest juht käib. Aga need EKRE meelseid, sellised konservatiivseid inimesi, see oli minu jaoks üllatus. No, aga vastus ongi selles, et nad jäeti kõik maha eelmised 10 aastat. Aga nemad on nagu maha jäetud siis? Nemad jäeti kõik viimased 15 aastat maha, noh, ma arvan. Mitte noh, ma arvan, vaid minu jaoks ilmselge, mitte siga arvan. Minu jaoks nagu täiesti selgelt see kiht jäeti kõik maha. Ja siis avastati, nemad avastasid selle nii-öelda tühja augu, kus siis... Ma tahan muutust, ma tahan seda. Ega see on ju mõnes mõttes sama, noh, et kuidas siis nii-öelda Trumpi suur võit. Et noh, kui Trump teatas, et ta kandideerib, on ju, et Los Angeles on 90% demokraadid, on ju. Ja ka mu Eesti sõbrad, nagu, noh, vaata, Trump ju kõik teavad showmees, filmid, on ju, telesaated, on ju, noh, pullimees, on ju, naiste napsi ja naljamees. Et on ju, ja noh, samal peab kõik, kus ma ütlesin, täiesti kindel, et võidab, ja kõik, et see ei ole võimalik. Et see Los Angeles elad, see ei ole võimalik. Ma ütlesin, siin ei ole üldse kahtlust, et ta võidab, noh. Kuha teadsid ära. Mitte tead, noh, sest nii palju inimesi on maha jäetud, noh. No okay, aga kui see oligi suur õppetund, siis see eestlased noh, võiks... Me tahaks ju, ütleme, ma arvan, et kõik tahaks loota, et selle õppetund on, aga noh, kui kiiresti õppib... Valitakse teist korda veel või? Noh, no, ennustaja selgelt nägi. Ta, kui, ma ütlen seda, et kui ta tahab võita, siis kindlasti võidab uuesti. Ja ma mõtlen, temaga võib olla ajalugu saada, et ta võetakse enne maha, on ju. Jah, just. Ja siis ta võidab uuesti, mis on nagu maailma ajalus nagu veel üle mõistuse äsi tuleb. Ja seda enam see võibki juhtuda, sellepärast, et kuna see on just. Nii pretsedent, siis inimesed armastavad sellist just. Draamat. Tekib ju show ja elevus. Ja. See isegi ise arvan, et ma oleks Trumpi poolt nagu hääletanud juba selle pärastki, et see ole. Ma tahaks näha, aga mis siis juhtub? Just. Et kas maailm kukub kokku või just. Kukub või Ameerika? Ei kukku ju. No ei ole ju kokku kukkuda, see mulle kõige no, huvitavam näide sellest on see, kuidas öeldi, et pörs kukkub. Just. No nii, pörs on kõik aegi kõige kõrsem. Ja nüüd öeldakse, et ei, see ei ole temaga seotud, et see käis eraldi. No et see ongi nagu sama, et nagu sa kasutad nagu jälle, püüad nagu opereerida, et noh, et siis kui on see, siis on nii ja siis kui on see, nagu kogu aeg nagu vahetad nagu seda lugu. Aga noh, tegelikult ongi tulemus see, et ega see nii, mulle meeldib nii öelda, et ega maailm ei jätta pöörlemata. No. Me sageli nagu, me tahame nagu öelda, et kui nüüd on nii, siis lõpeb kõik, on ju see siis on kõik läbi, lips läbi. Maailm läheb edasi, on ju. Nagu ütleme ka Eesti näitel, ega siis ei ole nii, et ametnikud on vahetunud ju. Noh, mine üks kõik kuhu ministeeriumi uksest sisse, mitu inimest seal vahetunud on.
No. Okei, pole käinud ammu. Ei, no okei, okay, aga teoori mine. No, seal on vahetatud võib-olla paremal juhul kantsler ja asekantsler. Võib-olla mõni üksik. No. Need samad inimesed ju töötavad seal. Ei, mul on selline tunne, et kõik käib nagu ringi ratast. Nad lihtsalt vahetavad neid kohti nagu nupud male laua. Ei, aga ma mõtlen nagu päris ametnikud, no, osakondade kaupa. Need ei vaheta mingit kohti, need on täpselt samad inimesed. Sa mõtled nagu see natuke erinevad osakond. Jaa, mitte ülemine ots. Ülemine ots käib ringi. Jaa, see kogu aeg nagu karus käib ringi. Aga seda ma nägin, aga ametnikud on ju sama, bürokraadid on ju sama. Ehk nagu, ega siis ametnikud ei jäta tööd pooleli, et bürokraadi või noh, ülemused vahetuvad. No. Mm-hmm. Et noh, see on pole kunagi viitsin mõeldagi siin nii kaugel. Et noh, see on nagu kõige suurem, nagu see, noh, see on nagu minul läheb nagu naerma, et arvatakse, et siis maailm nüüd seisab. Noh. Mm-hmm. Ega siis, mis siis Ameerika firma, igal pool on uued inimesed tööl, noh, ei ole. Ta vahet, kogu aeg vahetab ülemist, oot, noh, see on ju hierarhia, ega sa ei lähe siis alla lahti või nagu siingi, et noh, ma ei tea, mis ministeerium siin EKRE käes on, on ju, et kõik on seal välja löödud või. Mm-hmm. Noh, ei ole ju seal. Vahes mõnes pole veel kantsleriki jõutud vahetada, noh, et nagu see ei ole nii, noh. Karussel läheb edasi. Maailm pöörleb edasi. Ja sa käisid ka valimas kindlasti Ameerikas, eks ole? No mida sa võid ju öelda? Mina valisin rohelise, mul sul peaks väga hea meel olla. Päriselt? Ja ma sain nii palju oma demokraatide sõprade, kes selle pärast pahandada. Et siis nagu öeldakse, et kuna sa valid väike parteid Ameerikas, siis sa valid Trumpi. No, see on nagu... Ma ei jõua inimestega rääkida ja seletada. Minu seisug on vastu pidi, et kui piisavalt oleks ju valinud rohelisi, siis oleks välja jäänud kas demokraadid või vabariiklased. Jaa, et aga noh, inimestel on nii kinnist, no dogmad ei tohi nii teha, ei tohi, sa pead valima ainult demokraate või on nagu see Los Angeles. Mm-hmm. Aga mina valisin rohelisi, jah. Me oleks pidanud selle talviku kampaga, rohelised oleks võinud ju ühineda ja siis jõud kogu aga seljad kokku panna. Eestis ma mõtlen, jah. Oota, neid on veel on ju neid, et neid, kes välja jäid. Vabaerakond. Vabaerakond ja siis noh. Talvikul on see elu. Ei, mitte elu, see on mingi teine. Ei, see on issanku viilik. Elu 200. Hea elu partei. Elurikkuse. Ja, no muidugi, kolm parteid on ju elurikkuse, vaba ja rohelise. Just. Kes nagu kolme peale kukku suudaks mingi loo küll moodustada. Mm-hmm. No, see oleks nagu usutav juba. Just. Aga, no, aga ma ei tea, ise... aga ma arvan, et ei tehtud koostud. Ma pean jälle see algus juurde tulema. Sest et tulevad suured egod kokku ja ütlevad, et me ei jaguna. Et kui me saame, et me ei jaguna. Ma tahan juhiks, mina tahan juhiks. Et no. See juhi teema oligi. Noh, ma ei teadnudki näe. Jaa, sa panid täiesti kümnes. Noh, et inimesed on, et me tahame kõik juhiks saada ja keegi ei võta tagasi ja siis ju tulebki loogiline jätk, noh, ei juhtugi midagi. No. See oli nagu hästi kurb, aga see tuleb kindlasti muutuma, et noh, ma loodan, et see tuleb muutuma ja inimesed ühel hetkel mõistavad, et see noorem põlvkond vähemalt, kes peale kasvab, nii poliitika leigend. Et noored inimesed Eestis on väga poliitika leigend. Loodame, et nad loevad raamatud, saavad inspiratsiooni ja lähevad soojaks, mitte leigend. Ja, et nad pigem lähevad siit juba minema, neid ei huvita, nad isegi nagu ei süvene, mis meil siin Eestis toimub. Neile tulebki huvi tekitada, no. Siis nad süvenevad. Kas sa seekord teed ka mingi sellise suure eelmine kord, kui sa raamatu väljastasid, siis sa läksid minulest terveks laupäevaks, sul oli mingi terve päev, kus sa täiesti tasuta muusikakoolis, otsakoolis rääkisid. Just. Seal oli mingi liiga 100 inimest, see oli väga äge. Just. Aga ei, ma seekord, no vaat, ei kutsutud parlamenti. Kas Eestis siin natukene kardetakse ka, sest ma eelmine kord ikkagi adusin seda, et kui me tegime suga intervju, siis oldi natuke närvilised. Ja, tore, ja sa mäletad, et juhtus selline täiesti kurioosne intsident, et sa läksid ka hommi kanuga saatesse. Sa tegid selle saate ära ja see saade ei ilmu. Just. Sa ise oskad ka spekuleerida, miks niimoodi juhtus? Nii, ma selles mõttes ei oska laiasastuse, mul ei kaks saadet ära. Kaks? Okei. Okay. Et üks oli siis Anu Välbaga, Leomik Kanuga ja laupäeva õhtu olid veel reklaamiteetris, et minuga tuleb pühapäeval. Uh-huh. Ja siis ei tulnud ja siis öeldi, et mikrofonis oli müra. Uh-huh. See, ei, seal oli ehitustööd. Ah, no jah, no see oligi ehitustööd, oli mikrofoni. Praegu on ka või on mikrofon, ei ole üldse. Meil on nagu nii hääl, ei ole praegu, ja. Ei tule. Ja siis, ja noh, siis ei tulnud ja noh, vaata kõik noh, tuttavad sõbrad läksid närvi ja ma ei tea, noh, mina ütleme, mina ei usu konspiratsioonidesse, on ju. Et ma ei usu mingit, et mingi karvane käsi kuskilt tuli ja ütles. See, sinu karma tuli kuskilt, mitte karvane käsi. Okei, okay, no näiteks sina usud karmast. Ei usu. Aga keegi, kes usub karmast, ütleb võibolla minu karma tuli. Nii, okei. Aga mina ei usu enne sellesse. Aga no siis mul oli teine intervju, oli Radariga.
Seda me teada. Oli ka tunniajane intervjuu. Ja, see jäi ka ära või? See jäi ka ära. Aga siis on juba... Ja see juhtus nagu veel paremini, sest kui tekis sotsiaalmeedias suur diskussioon selle Anu saate üle, noh, inimesed, osa inimesed ikka aktiivselt, kus mis juhtus. Noh, siis sinna sõnavõttu isegi Kärt Anvelt nagu jõudis sinna vahele torgata, et kohe neil tuleb. Ja siis seda ka ei tulnud. No see on ju arusaadav, sellepärast, et postimusgrupp, Linnamäe, sa rääkisid midagi, see saade vaadati üle ja sa rääkisid seal midagi, mis tea, oli väga valus. Ma isegi poliitikat ei rääkinud seal kummalgi juhul minu mõelest. Võibolla sa andsid mingid nii häid nõuandeid, isegi meelelahutus äri valdkonnas, et see võttis mingitel inimestel ikkagi jalgealuse tuliseks. Ma ei tea, ma ei oska spekuleerida, selge on see, et see imelik on. Vaata, mul oli eriti põnev oli see, et kui see kõik oli ära juhtunud mingi veebruaris, ma olin ühe vana sellise Eesti nõukogudeaegse dissidendiga olin Eesti majas koos. Ja siis ta tegi nalja mulle, ütles, et ta ei mäleta, et Vene ajalgi oleks, sest ma olen kõvem dissident, kui tema oli Vene ajal. Aga noh, ma ütlingi, noh, ega vastus on selge, kõik ütlevad, et mikrofonid ei tööta ja noh, mis seal ikka, noh, ei tööta, siis ei tööta. Et kindlasti, kui te tänast intervjuud vaatate, siis ma panen sinna juurde kindlasti meie eelmise aasta intervju. Me rääkisime väga, väga pikalt, ma sain tohutult head tagasiside, et väga paljudelt inimestel. Nad ütlesid, et see oli enne kuulmatu, et keegi rääkis nii ausalt julges rääkida nii paljudest asjadest. Ja ma panen selle siia meie intervju nüüd juurde, et siis te saate selle üle vaadata ja siis võibolla ka mõlgutada, et mis võisid olla need põhjused siis, et miks... Aga... See muuses, see ühe asja sa ütlesid tegelikult, ma arvan, mis on nagu põhjus. No. Et sa ütlesid, et ma räägin nagu ausalt, vaat, ma olengi nagu, ma räägin hästi otse. Et noh, ma olen nagu poliitiliselt ebakorrektne, aga noh, samas on ju, ma ei räägi midagi halvasti, aga ma ei mängi sellist nagu mängu, et kõik on niimoodi. Ja ma arvan, et see ongi see, mis nagu paljudel juhtudel segab, et liiga otsa, et tahaks, et oleks nagu ümber nurga ja selline niisama ajaks nagu üks tudu. Ja see otsekohesus on see, mis segab, ma arvan. Mm-hmm. Saab sulle saatuslikuks. Just. Aga noh, ma ei hetkel veel ei hakka muutma teda, et noh, see, jah, vaatasest muusikraamatus ma kirjutasin, et mind on ühe korra elus kutsuti kaks takti ette žüriisse ainult, et kui ma seal ära käisin, siis rohkem kunagi kutsutud. Okay. Ja noh, täpselt sama, noh, jah, et ma arvan, et see otsekohe siis ongi, et ma nagu nii vahetult ütlen nagu ja... Minu mõelest ma kunagi halvasti ei ütle otseselt, kellegi kohta. Ma ei saa kunagi aru, et sa nagu otseselt mitte midagi halvasti ei ütle. Jah, aga ma ütlen seda väga otse. Siis sa räägid kõik asjad ära nii, nagu sina arvad. Ega sa siin ju ei räägi kolmandate isikute nime. Sa räägid ainult see, mis sina mõtled. See peaks ka nagu okei olema. Aga noh, vaata, kõik on nagu sidus. Nagu mul tegelikult üks hea sõber just ütles, et see eelis ongi see, et ma lähen nagu ära jälle. Et ma tulen raamatun ja teen siin nagu sellise... Kuidas see moes on, sa oled ka seotud, tõmban energiat käima, tšaklad lahti kõik. Ja siis ma lähen nagu ära. Ja sul on lihtne. Ja nad ei saa mind rünnata ka rohkem. Noh, natuke võid kütta. Või kätte maksta mingi asjaga. Jätmata kutsumata see kuhugi. Ja nüüd on ju, aga nüüd need inimesed, kes minuga intervju teevad. Need on ka persona nograda. Nendel on nagu palju kaotada. Sest nendel on kaotada töökohta. Positsioon, lugupeetud mingi omas ringis, noh, igas. Et noh, mul üks sõber tegi sellise teooria. See on väga õige. See on väga õige. Et nendel on nii palju kaotada, et nad parem mõtlevad, et las olla. Ja selles elus on neega rohkem suhtle. Aga mul igapäevased tuttavad kutsuvad ikka mind sinna üritusele. Ei, no mina arvan, et minul sai postimehes töötades see ka saatuslikuks, et ma olin liiga otsekohene. Ja kui sa ei taha ikka neid asju teha, mis sa koged hinges, et on vale, et ei ühti sinu tõekspidamistega ja sa ka seda julged öelda, siis sa oled nagu maha kantud teatud. Noh ja siis võta, et kui ma olen võibolla sellises kohtades, see jääb närvina. Ja inimesed mõtlesid, et on lihtsam jätta ära. Et töökoht säilik. Meil on paar minutit veel intervju lõpuni ja kohe hommikus jõksab läbi ja täna sa oled Apollo raamatupoes hakkad oma raamatut esitlema. Kas sul on keegi moderaator ka, kes natukene nagu... Täna mul on politoloogia doktorantuuris õppipendine valda või tändmisendine. Praegu on advokaat Raul Markus. Ja tema ei karda mitte millegi pärast. Tundub, et ta julgus tulla jääda. Jah.
et ma arvan, et ikkagi õhtu lõpuks selliseid inimesi austatakse. Sala ja võib-olla esialgu nurga taga ja pimedas. Kapid. Jaa. Et ikkagi ollakse pöidlad püsti, ollakse positiivsed, nagu räägitakse hästi. Valju häälega võib-olla seda veel välja julgeta öelda. Aga mida rohkem sinusuguseid ja minusuguseid inimesi on, seda lõpuks me võidame nagu nii, see on just, selge. On ja. Just nagu Heits ütles. Jah, et ja. Me nagu selles mõttes, et ega see tõde ei kao mitte kuhugi. Ja, kui sa nagu, ja sellesse mina nagu siiralt ka usun täpselt sama asja, sest kui sa sellesse ei usu, siis miks sa üldse hommik üles ärkata? Just. Et kas sa tahaks... siis tahad lihtsalt nagu niisama manduda ja mitte midagi millessegi uskuda või ikka võib. Ikka paremaks ja ägedamaks. Ja sa võid ju siit selle künka otsast ka öelda, et ega midagi ei juhtu. Ega siis nüüd keegi sind, ma ei tea, vangi ei pane selle eest, et sa ausa. No, esialgu mitte. Mis võib inimese jaoks kõige õudsem asi olla, mida ta mõtleb, et kui ma teen nüüd... Jääb tööst ilma on ikka kõige ilm. Poliitiliselt mitte just. Korrektselt on, et mis just. See kõige õudsem asi on? Ma arvan, et nagu igapäev elus ongi tööst ilma jäämine ja selles tänases kliimas ükskõik, kus maailmas seda kardetakse kõige rohkem. Mitte ainult Eestis sama ka Ameerikas, et või ükskõik kus, noh, mul on Inglismaal palju sõprud ja pärast Brexit, mis kunagi ei juhtu, on ju. Ikkagi selgelt nagu vaata oleneb, kus sa töötad ja mis vaadetu, kus ülemus on, et on töökoht on see, mida kõige rohkem kardatakse. Okay. Ja siis on, et kas see omanik, ja vaata, kõik on ju avalik, on ju, et kuhu see omanik raha annab. Mis parteil seda analdab on ju, või siis kas ta annab kõigile, siis mis vahekorras ta annab, on ju, et kellel on äpootsaga ja kellel on hästi palju. Ma arvan, et see ongi kõige suurem takistus. Ja ülemus saab siis oma mingitelt sealt nendelt teistelt kontaktidelt nahutada, on ju. Ütleb, vaata, mis inimesed su juures töötavad ja ajavad sellest jama suust veel. Me ei saa siin kahjuks, me ei saa just, enam tõeta. Lepingut pikendada. Just, täiesti perses. Vabandust. Aga õnneks ei ole mitte ainult Eestis, et see on globaalselt. See on globaalne, jah, et me ei saagi. Kas selle vastu on mingi rohi olemas? Ma arvan just, et siin alati räägitakse, et mida Eesti saaks teha. Et mujale. Et minu arust Eestil ongi võimalus nagu näidata, et on rohi ja nagu ehitada üles nagu väärtustele ja teha koostööd. No. Et me väärtustame mingid asju, mis me väärtustame omal maal või ma ei tea, kõike, mida me väärtustame, et promoda väärtustusi ja, või väärtusi ja siis see nagu teised näevad ka, et wow, nad hakkasidki läbi saama, et näed, nüüd ei ole enam niimoodi, et kõik on äärmused ja kõik tahavad teisele kallale, et näed, nad saavadki läbi ja nad nüüd teevadki seda koos. On selline pisikene riik. Just, sest me saame seda teha. Vaata Ameerikas 300 miljoniga, sa ei opereeri ära, kui sul saab ainult Los Angeles on ju, mis meil 280 eri rahvust ja 200 keelt ja no uske on ka nii palju kui tuleb. Sa ei saa ühenda ära. Aga Eestil on see võimalus tegelikult ühendada ära. Ja näidata ette, et näed, me saame. Kallis Rene, sa oled ikka utopist, sellepärast, et Eestis see on niimoodi, et sul võib olla selline paarikümne ja liikmega korteri ühistugi ja see ei jõua konsensuseni. Aga siis on ju kõik õige, kui sa seda ütled, siis on ju kõik õige, et on EKRE praegu ja kõik see, mis on. Yeah. Sest see on järgmine asi, mis mulle olete nagu keeldaks, et ei see, et ei ole, et meie nii ei taha, et ei ole. Et see on nüüd äpne ühiskonna peegel. Ikkagi valitsejad on ühiskonna peegel ja kui täna nemad valitsevad, siis see on tänane seis ja see on ühiskonna peegel. Ja kui allpool ehk ühiskond ennast ei muutu, siis läheb täpselt nii edasi. No ikkagi sa tahad lõppkokkuvõttes öelda, et me oleme selle ise välja teeninud, mida me täna saame. Tahtnud, jah, absoluutselt. Mida me oleme tahtnud, et ärme virissas. Just. Ja kui me tahame muutusi, siis tuleb teha midagi teistmoodi. Siis tuleb tegutseda. Jah, aga kui sa ütled, et ühistus ei saa 20 inimest, siis järelikult me tahame seda kakelda. See annab meile energia. Tahame õiendada, öelda, et sinu auto ei pargi, kus minu auto on. Me mitte ei kakle, vaid minul alati tundub, et need nutikamad inimesed annavad nendele lollidele järgi. Sest öeldakse, et lolliga ei vaielda. Ja targem annab järele. Vaata, on selline ütelus ka. No Eesti vaasad, jah. Ja siis sa tõmbadki, no ma ei pea ennast mingiks targaks, on ju. Aga siis, kui sul tekibki mingi konflikt ja sa näed, et teine on loll, siis sa tõmbad ju tagasi. Tark tõmbab ju tagasi ja loll pääseb sinna tipp. Ma arvan, et nii ei ole, sest ma arvan, et siis nagu... Siis me jõuame nagu esituseni järelikult tark, keda sa ütled. No. Ei suuda ennast selgeks teha teistele. See on nagu sama... Ta ei viitsi. No jah, aga kui sa ta tahad... Ta ei jaksa. Jah, aga
aga siis on mingi viga, sest kui sa tahad ühiskonda edasi, siis sa pead keskenduma ja tegema seda. Ma saan aru. Meil, minu mõelest meil targad inimesed lähevad siit isegi mine. Näiteks nagu siin istub minu vastaseks. aga ei, noh, küll nad tagasi tulevad, kui on nagu tagasi vaja tulla noh, või on põhjust tulla tagasi. Kas sina tuled kunagi tagasi? Kas sina, siin me võiksime ikkagi näha lõpuks Eesti poliitikas muutmas seda maailma? Mina kindlasti tuleksin sinu parteisse ja võtaksin oma trobikonna inimesi kaasa. Kas sina tuled kunagi siia tagasi, et muuta see pisik Eesti teissuguseks või ikkagi jääd sealt kaugelt nagu naksutama? Ei, no ma arvan, et see ei ole... Vaatavad, see on nagu sa ütled, see naksutamine, et kui ma juba kirjutan, siis see ei ole ju naksutamine. Siis on ikkagi, et ma selgelt ütlen mingit seisukohti no, ja loodan, et see mingid inimesed inspireerib. No, et no, naksutamine on see minu jaoks see, nagu see on see, kui sotsiaalmeedias lihtsalt õiendad kõigega. Ütled, et see on vale või see on õige. Me tegime paremini, nevatavad, see on nagu... Ja kui sa nagu proovid nagu ikkagi, et noh, nagu ma ütlen, mina usun nagu väärtustesse, mitte nagu lihtsalt nagu kütta suvalisi asju, et kui... Kui riik või rahvas usub mingi elu väärtustest, siis ka teised hakkavad uskuma ja nad toetavad nagu neid väärtusi. Ja et mis puutub minu tagasitulekusse, siis noh, ma ei, kunagi ei saa öelda kunagi, et kus elu läheb. Et ega ma ei teadnud ka, kui ma läksin, et nüüd ma nii, kuidas see kõik läheb. Kaua sa oled ära olnud? 13 aastat. 13 aastat. Et ma arvan, et see nagu, kuidas elu läheb, et millised pöörded võtavad kuskile, kus on nagu... Mulle meeldib väga palju teha, no, ma teen väga palju nagu tegutseda ja... Oled sa Ameerikas õnnelik? No ikka muidugi, jah. Oled. No, mis teeb sellest maas sellise? Me... Ei, no ma arvan, et, iga, et see ei ole nagu maas asi või see, et noh, see on ikka, õnne ei ole see kohas, õnne on ikka inimesed, see õnne on ikka sisemine asi. Kas oled õnnelik või ei ole? Ma olen igal pool õnnelik, et noh, aga et seal on võibolla noh, see... Et kui räägitakse sellest, et nagu vaata tuleviks või kui sa võtad see Eesti see... e-riik ja no, siin promotakse ainult, et noh, nagu, et räägitakse, et me nüüd siis kõik koos ja saab neid asju teha. Et ma arvan, et sa elad sellises nagu Los Angeleses, kus on 280 rahvust ja 200 keelt ja veel mingi 500 religiooni, et siis see ongi see juba. Et mul ei ole nagu selleks e-riigi, mul ei ole vaja seda kõike, mis räägitakse, sest ma juba olen selles. Ma elan koos, kellel on täiesti teine aasta arv, ta usub täiesti teist asja kui mina. Aga me saame hakkama, et sama see koostöö, millest ma räägin. Me räägime juttu. Me täiesti erinevad maailma vaatavad, täiesti erinevad usud. No. Me saate normaalselt. Ja me saame läbi, sest me oleme inimesed, sest meil on mingid eluväärtused, mida me oleme nagu ühed. Et me arvame, et nagu võiks nii olla, võiks mitte kakelda ja võiks lapsi kasvatada, kui sul on lapsed, on ju ei ole. Aga et noh, nagu, et eluväärtused peaks ühendama nagu. Mitte nagu lihtsalt mingi, et oi, me tahame, et 3% peab tõusma järgmine aasta on. Ja, et see ei ole mingi eluväärtus, see on mingi number. No. Ja kui eluväärtused hakkavad ühendama, nagu ma ütlen Los Angeleses on, siis see muudabki juba nagu sellise üldise suhtuse nagu palju sõbralikumaks ja nagu, et sellega tuleb mul üks hea lugu meelde. No, räägi Los Angeleses kõrval on Ronald Reagani muuseum. Aha, okei. Okay. Ja noh, ta oli sealt pärit ja elas seal kõrval ja siis... Ja siis Ronald Reagani tehti atendajat, kui sa mäletad ka. Ma mäletan ja mäletan isegi see tegi. No okei, okay, vahet pole kes ja tegi. Siis ta võtta, noh, ta sai küll rääkida ja siis ta on seal pikalisel voodis ja siis noh, kõik press oli peal ja kõik on ja Ronald Reagan oli vabariiklane. Ja siis ta räägib selle arstiga, kes peab hakkama teda opereerima seda välja. Ja siis ta küsib, et ma loodan, et ei ole demokraat. Ja siis see arst ütleb, et täna me oleme nagu kõik vabariiklased. Et noh, nagu, sa pead nagu austama nagu teisi inimesi ikkagi ja et see... See oli hea lõpp. Okei, okay, aga edukat ja meeleolukat raamatu esitlust veel ja edukat raamatu müüki loomulikult, aitäh. Mis on kõige tähtsam. Ja et see piibel siis, kui sa tahad kuulsaks, no ja rikkaks saada, ütleme, sest kuulsusega kaasneb alati rikkus, muidu see ei ole edukas, mina arvan vähemalt nii, siis edukat müüki ka Ameerikas kõikide unistuste maal. Aitäh! Ja järgmise aastani siis samal ajal kohtume ikka, kolmanda raamatuga. Kas sa võiksid nagu väikse vihje anda, mis suunas see nagu... Ei, mul on kolm tükki, ma ei ole otsustanud milline, mul on kolm tükki valmis. Või kolm nagu ideed on poole peale, et ma ei tea milline. Milline nendest? Just. No kas siis näeme seda järgmine aasta? Just, aitäh. Okei, aitäh sulle.